Үтүө күннэн урбаан биэриини сэҥээрэн көрөр көрөөччүлэрбит. Бүгүн биһиги устар бөлөхпүт, дьэ бу Саха сирин муос уустарыттан биирдэстэригэр бу муос уустарын түмсүүтүн председателин солбуйааччытыгар урбаанньыт, дизайнер Александр Илларионов дьэ студиятыгар ыалдьыттыыбыт. Үтүө күн Александр. Үтүө күнүнэн Евгения. Киирин студия бар. Киирин көрүөххэ. Саха дьоно көрүстэр эрэ кимтэн кииннээххин, хантан хааннааххын, баһаалыста бэйэҕин көрөөччүлэр билиһиннэриэххэ. Төрүтүм мэ халаҕас төҥүлү уун хатис оскуоланы куоракка бүтэрбитим. Онтон бу бэйэҥ идэн туһунан ханнык үөрэҕи бүтэрбиккиний, ханнык институту? Бу үлэлээбитим ыраатта. 2013 сылтан үлэлии сылдьабын. Как косторезти. Бэйэм булан по образованию дизайнербын. Училищены бүтэрбитим. Онтон буоллаҕына Красноярскай үөрэнэ сылдьаммын онно буоллаҕына мен на дизайнера киирдэҕим дии Красноярскайга. Аны буоллаҕына ол кэмҥэ ынырык элбэх дизайнердар этилэр. Олох каждый пятый дизайнер диэбит курдук. Аны буоллаҕына үлэбит олох суох этэ. Ол иһин мин буоллаҕына бу урут үһэ үөрэнээччи на курс старше саха студент баар этэ. Кирик Дьяконов, кини буоллаҕына бэйэтэ скульптор этэ, оны миигин буоллаҕына билсиһиннэрбитэ бор машинканы бэлэхтээбитэ миэхэ бэйэтэ таххарыгар диплом оҥорон баран бэйэтин малларын хааллардаҕа дьэпшага аны буоллаҕына миэхэ бор машинка кэлбитэ маннык самодельный кып-кырачаан аны буоллаҕына онон ону маны уһунаммын киһэлик общага олороммун местный буоллаҕына салон всяких сувениров им баар этэ Красноярскга онно буоллаҕына сувенирдары маннык маһынан бастаан оҥорор этим оттон буоллаҕына аны биэрэн бараммын хаччы өлөрөр этим кыра-кыра хаччы дии ону була хватало на дошираки хобби курдук буола аалбыта Тым була бу манна каникулга саха сиригэр куоракка кэлэммин муос үгүн ыламмын товарыстарбыттан анараатых уже төттөрү Красноярскга тиэмин уже муоһунан устарын оҥоһуктарын оҥорбутум сувенирдары онон уже хачыланаммын хайааммын уже кыра кылалаан алты сылы быһа үөрэммиппит биһи Красноярскга ол алты сыл иһигэр например уже үчүгэйдик илиибин үөрэттэҕим дьэ именно Кострецка Ханнык баарайар киһи бастакы төлөлөөх буллаадьы бастакы үлэн туһунан Хара хаамысканан мааман тугу оҥордоҕун түмүнүк туловище мамонта уонна муһуттан буолан дьиннээх биир оҥорбутум. Ону бу өйбөр хаалан хаалбыт. Ону ол кэмҥэ дэссе маннык тугум кыра буоллаа дии опытым. Ол иһин буола мааманым буола харскада хаалбыт. Ону сувенирный туохха биэрэ истэҕим дии лавкаҕа, ону атыламмыта сразу. Харскада бар, ону көрдөхпүнэ, мин көрдөхпүнэ, бу простой эбит. Тукар мынык силуэтный эрэ курдук. А так была есть своя прелесть в этом деле курдук. А то ким билэр барда бу сылга ду үчүдик саден истэхпитинэ эти эти үлэни уже маннык улаханнык керамикаҕа оҥоруон баҕарабын. Керамиканан уонна муоһун булааны дьиннээх муоһунан оҥороору гынабын. Уонна выставкаларга кыттаары. Студия арыныын туһунан эн бастакы бу урбаан тэриниигэр кимнээх көмөлөспүттэрэй, туох көмө баар этэй? 2010 сылга бүтэрбитим. Манна кэлэн бараммын, икки сыл буолан бараммын, 2013 сылга бэйэм тэрилтэбин арыйбытым. О, Мамонт воркшоп диэн, ну, мастерская диэн переводится дии. Интеллигенэ диэн ити тэрилтэбин хайдах арыйыахпа биир история дии. То диэтэххэр бу ол кэмҥэ коучинг обучение баар Как начать свой бизнес. Алта нишаны мен талбытым. Бу именно урбанник ким-ким буолуохпун сөбүй диэн. Алта нишаны начиная уже от пищевых каких-то этих, да, печеньки там создавать, какие-то чипсы, не чипсы, диэбит курдук. Онно булаан бу алта нишаны көрөммүн хайаамын уже мени буодах диэн бараммын бүтэһик уже ити обучение бүтэн эрэр ыксааммын тугу-тугу арыйарбын диэн толкуйдааммын арый өйбөр көрбүтүгэр именно Косторецкай бит бэйэм хоббибын хобби создать из хобби создать бизнес диэн буолбута онон оннукан буоллаҕына уже он үс сылтан уже үчүгэйдик барбыта дьоннор буоллаҕына кыра-кыралаан акаастаан игин мелко заказтары бастаан биэрбиттэр миэхэ ну буолан ороммун үөрэммин олох вообще олох оо барыта үлэлиир эбит диэн гаастаабытым олох уонна бу по сей день үлэлиир дьон саҥа саҥалаан бараммын мин туох киирдэҕим дии көмө курдук бизнес-инкубатор бар этэ энергетиков 2 билигин онно бизнес мой бизнес диэн бар кинилэр эмиэ уже системанан үлэлииллэр ону буолан бу саҥа эдэр урбаанньыктарга оннук олох үчүгэй возможность то диэтэххэр онно ыраатах була арендалар кыра Оны мен бастаан онно икки сыл быһы икки сыл быһы онно инкубатор инкубатордан сылдьыбытым. Онно ол үрдүнэн дэссе маннык акциялаах этим. Обмен холбур бу эһиги, например, тугур браслет баҕараҕа дии. Ону эһиэхэ, например, лишний череп или лишняя берцовая кость мамонта лежит, например, гаражка ди. Аны буоллаҕына эһиги миэхэ кэлэҥҥит ацетаханнараҕа таннык бартер диэн системалаах этим. Онно буолан биһиэхэ Саха сиригэр манна дойдубутугар элбэх баайа дьоннорго Ол барас муостар, уҥуохтар иһитэр булааччыктар дьиэлэригэр. Ону кэлэннэр маннык взаимовыгодный обмен курдук оҥорооччуктар бу на запад кигин туох эрэ маннык уларытан хайаан кимиэхэ эрэ подарок хайаан ол иһин кинилэр довольны, ону я довольный аннык туохтарынан элбэх паами туохха мойбутум. Самое интеллигентное диэн бу урбаанньыктар буоллаҕына, то вообще дьоннор уопсайынан бэлэр көрдүөхтээхтэр туох көмө баарынан дии. Көмө обеһаат баар. Бу особенно туохха мой бизнес диэн буоллаҕа дии билигин. Онно буолан бэйэбит көрө сылдьыахтаахпыт. Ханнык программалар баалларынан, туох-туох хаһан таххарынан диэн холобур бу обычно сайын иннигэр ол быраас программалар таха булаачыктар. Отон билин буолан туризм өттүнэн сайда турар үчүгэйдик. А так буоллаҕына мин 2014 сылга үчүгэй көмө ылбытым. Мой бизнестан, ону бэйэм көрөммүн, бэйэм кинилэргэ бара сылдьаммын билбитим маннык программа баар диэн. А так буоллаҕына үксүн урбаанньыктар билбэт эбиттэр. Бу маннык көмө баарынан. Бэйэлэр бэйэлэринэн сылдьаллар. Ону онно буола мин оннук туох ылбытым. Поддержка. 300 тысяч тухас ылбытым, короче, ол кэмгэ. Ол, ол сылларга учебая көмөтө. Мен оны олох сразу мамам му атласпытым, материал атласпытым, сразу же бор машинкалар ылбытым, уонна бу бэйэм тэрилтэбин кып-кыратааннык манны хайаан сайдыыга барбыта. Бэйэм эрэ хаччынан ботах. Уонна буоллаҕына, кинилэргэ бу туох маркетплейс бар кыра называется «Сделано в Якутии». Онно буола Антон заказтар эмиэ киирэллэр. Вообще Москваттан, Казаньтан, Новосибирскайтан, Владивостоктан и Антон мантан барыттан маннык дьоннор киирэн көрөллөр интириэһиргиир эбиттэр. Саха сиригэр туох баарынан, онно ити сайтка киирдилэр, онно онно киирэннэр кинилэр уже заказтыыллар. Ону буолан бу улахан махтал менеджерам моего бизнеса Еленаҕа, Алексейга кинилэр миигин бу сэрэтэллэр. Холобур маннык заказ кэлэн түстэ диэн. Миэхэ бу ыыталлар сообщение, аны мин көрөммүн оо, учуй диэн сразу же ити клиеннарга связька таххабын, онно уже кинилэри кытта заказ обсуждайдыыбыт хайыыбыт деген бу. Саҥа дьыл иннинэ олох элбэх баай заказ оҥорбуттара. Устуудьуйаҕытыгар ханнык өҥөлөрү оҥороҕутуй, ханнык дьарыктар буолалларый бу манна бу туһунан? Фотозона баар да, пещера бу кэннигэр Манна буолан миэхэ экспонаттар тураллар уже как свой краеведческий музей диэбит курдук бар. Онно ол үрдүнэн дэстэ мин манна мастер-классы по косторезке оҥоробун. Онно бу соторутааҕыта ким кэлэ сылдьыбыта дии бу. Сюрприз курдук Павел Воля. Онно манна бу мастер-класска чубаты көрөммүттэрэ, хайаабыттара, бэйэлэрин дьонноругар подарокты оҥорбуттара, мамам муоһунан. Онно буоллаҕына ол үрдүнэн дэстэ мастер-классы по лепке, по керамике доктор оҥоробут, маннык уруккулуу сахалыы иһиттэри. Манна дэссе ол үрдүнэн саха сирин художниктарбытын иин манна бу хартыыналарын манна ыйааччыкпын на продажу иин дьоннорго вообще бу көрдөрөргө тоҕо манна туристар бөҕөтө кэлэллэр уонна кинилэр интэриэһиргииллэр вообще бу саха культуратынан ким хантан кэлбитин хантан сылдьаҕат төһөр манна олорбуккутун муос хантан ылаҕат короче бу кэлэннэр манна мин кинилэргэ туох курдук экскурсовод курдук буолан хаалабын. Ол иһин бу по Косторецкий көрдөрө-көрдөрө кинилэр саха сирин үрдүнэн кэпсиибин туох-туох биһиэхэ манна баарын, ханна баран кэлиэххэ сөбүй, бу куорат иһигэр, куорат таһына. Ол иһин кинилэр манна кэлэннэр прокачивают свои навыки по Косторецке. Онно буоллаҕына информационно кинилэр эмиэ тугу бэйэлэрин аха именно от самого жителя Якутии. Аны үчүгэй. Бу студияҕар оттон бэйэҥ дьоҕус түмэл тэрийбиккин. Дьэ бу түмэл туһунан туох баарый манна? Бу булан стенеҕа инан турар барыта уҥуохтар дьардьымалар иин диэн курдук дии. Бу миэннэрэ уже олох бэйэм чугас дохторум курдуктар. Анньууларым курдуктар. Тойоқар маны буоллаҕына онтон така сылы быһа хомойбутум. Бартын бэйэбэр балкоммор саһалаан хайаан иин балкоҥҥа олох киирбэт этибит. Аны буолан бу студияр арыйаммыт дьэ кэргэним хуу диэтэ. Наконец-то балкоҥҥа уже киирэн таххан такыыкка хөп диэбит курдук склад буотах. Аны ол иһин манна кэлэммин бартын яабытым. А так манна буолан бу с музеем мамонта чөдүк үлэлэһэ дьабыт. Кинилэр буоллаҕына мои близкие как сказать партнеры диэбит курдук. Онно кинилэргэ холбур бу туристар кэллэхтэринэ кинилэр туристары миэхэ ыытааччыктар. Мин бу манна миэхэ эмиэ туристар кэллэхтэринэ сразу же кинилэргэ ыытааччыппыт. Ойохо манна биһиэхэ чугас дии. Бу уулуссанан музей мамонта бар, онно буквально пять шагов. Ол иһин туристар буоллаҕына манна сразу киһиргэ сылдьаллар, аха биир кэмҥэ. Ол иһин кинилэргэ эмиэ выгодный соҕус. Тоойуктар кинилэр туристарга обычно туохтара графиктара олох туох баай буолааччы По часам, по часам расписаны. Ол иһин кинилэр бу двух зайцев одним, двух мамонтов. Одним выстрелом диэбит курдук хайыылар. И музей мамонта дьылар, онно студия мамонта дьылар. Онотун бу Александрен кэтээн көрүүгүнэн дии төдүллээбитин дараатта. Бу Саха сиригэр туризм сайдыытын дьэ төһө кэлэллэрий, тугу ордук сэҥээрэллэрий? Аны буолан бу туризм өттүнэн мен былырыын 27 сентябрьга бу студиябын арыйбытым. Официально. Аны буоллаҕына сразу же туохха киирбитим. Реестр достопримечательностей Якутии диэн. Это наравне с Царством Вечным и Золотым, наравне Кулуру диэн курдук туохтары кытта бартыгар мин баарбын. Ол холбур туристар манна кэллэхтэринэ сразу аты миигин көрөөччүктэр. Ханна бу куорат, куорат иһигэр ханна сылдьыахха сөп диэн. Холбур кинилэргэ бу 2 күн эрэ баар. Холбур бу пятница кэллэр, понедельникка көтөллөр диэбит курдук дии. За выходные куда можно сходить диэбит курдук. Онно кинилэр буола бу миэхэ кэлэн мастер-класс ааһаллар. Ону олох бу именно муоска кыһаннар, муос сытын билэн, муос хайдах текстуратын иин билэн олох сөҕөллөр аҕай. Ол иһин аны олох көрө-көрө мне туох ба. Биһиэхэ саха дьонноругар булан туох буоллаҕа дии муоспут уже там в порядке вещей диэбит курдук көрөр буолуохпут. А так бу туристарга, например, олох это туох наравне с динозаврами хандар маннык мааманты курдук, олен кинилэргэ олох дьикти баа. Үчүгэй баа Ордук ханнык кэмҥэ кэлэллэр эҥгэтэн көрүүгүнэ? Кыһын ордук кэлэллэр да хайын? Аты мен бу ыһыах инэн чуөдэ кэлэллэр. Обычно дии бу сайын сайыҥҥы кэмҥэ. Уонна булан бу кыһын биһиэхэ булан бу туман баар эрдэҕинэ но турист элбэх кэлэр. Бу, например, Павел Воля кэлэн именно туманы көрө кэлбит эбит биир өттүнэн. А так маны бу биһиэхэ мероприятие бөтө болар дии. Зима начинается с Якутии, оннук маннык фестиваллар бөтө болалар, онно ол иһин онно таараччы таарыйан биһини кэлэллэр. Онтон бу аан дойдуга муоһунан уһанар дьоммут үлэлэрэ олох хайҕаналлар. Эн бэйэн эмиэ ханнык выставкаларга кыттыбыккыный? Бэйэм как художник эмиэ выставкаларга кытааччыкпын. Иллэрээ сыл бэйэм выставка тэрийбитим. Бу квартал труда Саха Азия диэн. Ол онно буолан биһиги хас да худуоһунньук буоламмыт онно кыттыбыппыт. Ол иһин бу по творческой по творческому направлению эмиэ чөдүк үлэлии сылдьабыт, хамсана сылдьабыт. Онно бу кэннибэр көрдөппүтүнэ эмиэ манна бэйэм үлэлэрим бааллар. Кэргэним үлэлэрэ бааллар. Бу иккиэн Красноярскка үөрэммиппит. Кини буолан бэйэтэ профессиональный керамист. Онно буоллаҕына манна биһиэхэ ол иһин мастер-классы тоже по керамике аһаллар. Онно кини буоллаҕына манна биһиэхэ Саха сиригэр олох самый опытный керамист диэххэ сөп. Потому что кини буолла технологияны барытын билэр, как работать, как что делать. Аны буоллаҕына биһи эмиэ ити сайыннарыахпыт. Онтон дьэ бу муоһунан уһаныы, оннуттан бу урбааны тэринии нолуокка ыйан хайдаҕый ыйаах үлэлииргэр, нолуок төлөөһүнүгэр игин. Миха буолан бу аан бастан уулаахпын, отугуна буллан ол ордунан дэсэ ипулаахпын. Ону буоллаҕына бу ипыны буолан мин бу относительно хатрутаатар арыйбытым икки сыл анараа түөр. Онно буолан мин бастаан хаамай өдүүбэр булаҕына уошка диэн туох курдук буоллаҕа дии, маннык улахан тэрилтэ курдук буоллаҕа дии. Аны есть свои плюсы. Потому что холбур бу организациялар туох курдук көрөллөр. ИП-ны уонна ООНу көрдөхтөрүнэ кинилэргэ туох ООшка быдан туох элбэҕи оҥорор, хайдах эрэ больше доверия вызывает диэбит курдук. Ол иһин холбур маннык маленькая хитрость бар. Аны бу аан бастаан нугар ыйдаам дии. Ол иһин дьоннор буолан туох дии санаатахтара дии. Улахан тэрилтэ диэбит курдук. На самом деле биһи мин уопсайынан мин оҥоробун. Онно булан бу туох эрэ улахан заказ кэллэҕинэ уже бу коллегаларбар биэрээччиппин, например, иккин бииргэ оҥорооччукпут, үһүөн, төрдүөн да, например, ди косторезтары кытта эмиэ ювелирдары кытта оҥорооччукпут. Онно буолан бу уошка өттүнэн буолан, конечно, онно бухгалтер игин надо. Ол өттүнэн дэсин оплачивать бухгалтера, оплачивать налоги, ол иһин туох оҕус посложнее, чем ИП ди. Ону буолан бу ИП-га буоллаҕына, миэхэ бастан упрощенка этэ. Усно, онно буолан мин туохха каспитим былырын как раз успел до 15 декабря перейти на новое налогообложение, называется патентная система налогообложения. Оно будан чэпчэки, онно буоллаҕына, если не свыше скольких-то миллионов, оччоҕо налогун кыра буолар. 2% тухас этэ. Оны буонна көспүтүм, оны блин, оннук дьабын. Ону была самое главное не забывать сыл до 15 декабря ну каан хайыахтааххын. Аха, отчет отом продлевание курдук булуохтаах. Вот аҕам. Александр, оттон бу студияҕар олох биир сэдэх бэйэтэ түмэл пещера курдук баар дии. Дьэ бу маны идеята хайдах кэлбитэй, хада токуйдаабыккын? Бу идеяны буллаҕына, бу мин помещениени көрдөм дии, бу бэйэбит студия помещениетын буллаҕына, көрөн бараммын манна объем туох улахан баайата, хос объема буллаа дии, ону буллаҕына сразу идея кэлбитэ. Хада эрэ фотозона оҥорбут диэн, хада эрэ как-то полезно использовать пространство дии, онно була маннык миэхэ бартын уох иһин буолаа дии брат. Ол иһин маннык ити уҥуохтары манна туруоран, ууран, хайаан эрэ маннык фотозона оҥором диэн буолбута. Оны бу бэйэм Самолично бэйэм полностью икки ыйы быһа бу пещераны оҥорбутум. Бу дьигинэ туох фотозона диэн ааттанар. Манна холобур бу туристар кэлэннэр манна помимо мастер-класса бүтүһүгэр холобур манна кинилэр сөбүлүүллэр хаарска түһэннэр товарыстарын кытта аймахтарын кытта манна кэлэннэр полностью маннык туохха шкураҕа таҕынан баран олорор булааччы маннык хаарска түһэбит уонна как будто бы маннык уот аттыгар илиилэрин сылыта-сылыта маннык чуба кэпсээннэри кэпсии-кэпсии строганина сии например он чуба маннык тух кыра сюжет оҥорооччуппут биһиги видеосюжет эбэтэр маннык фото фотосессия оҥорооччуппут биһиги уонна манна бу дьиннээх барыта дьиннээх маны бартын тутан хабан көрүөххэ сөп бу бу музейга например нельзя же трогать ди ата манна миэхэ холобур үчүгэйдик спокойно бээтэр илиигитигэр ылаҥҥыт көрөҥҥүт уже тутан хабан хаарска түһүөххүтүн сөп Ити буолла вообще уникальный. Маннык ханна даҕаны тупа Якутии, по крайней мере, ох, точно билэбин. Оны манна туристар кэлэннэр манна олох абыраналлар аҕай. Кинилэргэ бу олох курдук буоллаҕа дии. Рукколоххо. Аха, рукколох курдук. Мин бу творческий үлэлэрим манна бааллар. Тема красоты диэн раскрываю дии. Манна буолла бу мамам мозга кыспытым. Онно бары билэргит буолуо дии маннык венералар бааллар. Дьоннор буолан бу таас үйэтигэр буола манныктары оҥоро сылдьан хайаан деген хайдах бээлэрин маннык санааларын хайдах бу киһи хайдах кари буолуоҕун нааданый диир курдук какая женщина должна быть нетородная маны урут кэмҥэ буолан туох буолуоҕа дии элбэх оҕо наада элбэхтик аһа оҥолоноллор студия манна стенеҕэ миэхэ буолан бу уҥуохтар былыргы мамын одноклассниктар бааллар манна выпускайынан манна буолар бу бизон турар степной бизон дии кини буолла вымерший вид шерстистый носорог челюсть мамонта барты манайынан тураллар ото бу туох буоллаҕына лось это он современный былыргы буотах аты бу маннык туох декор диэбит курдук этиэнэ именно бу дьоннорго көрдөрөргө ол дүнэн дэсти миэхэ бу туохтарын бааллар бу миэхэ бу бэлэхтэр музей мамонта бэлэхтээбиттэрэ бу книгилэрэ дальше манна миэхэ маннык кыратык маннык дипломы свидетельства им тураллар. Манна буолан бу свидетельство о том, что только в реестр достопримечательностей Якутии киирбитин бааллар. Онтон бу? Это буолла эмиэ мин творческай үлэм. Мин буоллаҕына бу носорог чиребугар буоллаҕына сахалыы оһуордары оҥорбутум. Потом ону в дальнейшем кыһаары гынабын. Бу уһун үлэ буоллаҕа дии. Ону буолан бу сайын иһигэр, например, сайын время бар буоллаҕына, маны уже бартын кыһаммын, хайааммын үчүгдүк дома довести выставка кыттаары гынабын. Онотон Александр бу көрөөччүлэрбит бүгүн бу биэриини көрөннөр сэргээбит буолуохтаахтар. Хайдах ханна кэлэн билсиэхтэрин сөбүй? Манна олох с удовольствием кэлин, оҕолоргутун дьэ кэлээрин, мастер-классы чөдүк ааһарын, уонна манна бары эһиэхэ Табаарыстаргыт, особенно с России, омук дойдутуттан кэллэхтэринэ, эбэһээт манна аҕала сылдьаарын, тоойуохар кинилэр манна кэлэннэр олох ынырык үчүгэй туох ылыахтара, опыт ылыахтара, хаарскаҕа түһүөхтэрэ, биһи саха культура оботун билиэхтэрэ, олох үчүгэй баай туох маннык вдохновение курдук буолуоҕа. Ол иһин кинилэр уопсайынан манна оҥорон иһэннэр бээлэрэ хайдах эрэ маннык творческай идеяларын манна биһиэхэ арыйахтарын сөптөр аха. Ол иһин добро пожаловать, биһиэхэ кэлин, көрүн, бартын тутан хабан көрүөххүтүн сөп манна биһиэхэ. Онон Александр эйиэхэ махтанабын. Бу айар үлэн, бу студиян, бу Сахабыт сиригэр, туризм сайдыытыгар биир эмиэ кылаат киллэрэ сылдьар буоллаҕын дии. Бу Саха сирин аан дойду таһымыгар билиһиннэрэр, үгэһин, культуратын, онон эйиэхэ айар аартыктарын өссө арыллан истиннэр. Махтал.